Partording ni ibadah pesta gotilon. Sai pelehonok kumatuho pelean hamauliateon. Jala sai pa jowo kumagoar ni Jehovah. Huria ni tuhatta nahinaholongan ni Jesus Kristus. Nuaing jongjong dohita di bagas joroon. Lao pasahaton hamauliateon ni rohatta tu dibata. Tamado hita marsobba tu ibana. Ala sudepa bahenanna na sailaon tu hita ganup. Taulop pemadebata marhite-hite uning-uningan dohot ogung huhut manortor. Ia ibana mangaramoti hita ganupari rasi rasa noaing marhite na mga lehon sude akan nahtahari kotot di ngolut tabi. Open noaing amang parugong uluan. Panggora sukot di langit. Parsuara tados tutano. Pargosi sitobus dolok. Parpanagar nagok di rura. Partaganing parunung-unung. Parsarune parede-ede. Partarias namalo. Alu-aluhom majolo tu debata Jehovah. Si top pahasiangan, si gonggong parluhutan, si lehon aik natio asa takas di banua.